Lahai JCB pensi phalang holo bo yo. Lahai JCB pensi phalang holo bo yo. Karbi Rongbarim alongsi non nelitum adap porphai 7 baji lo bon ho non, nelitum non daksi do. Lasonlo pini aghotona abangke dak nelitum Karbi Rongbarim nelitum kaiketa social media arnivang ta nelitum che-update je Nagaland border ari nelitum Karbi arongsopi keseng. Laso kesenglo nelitum ta mathalo je akesung kevangpo angbong along. Sitame nelitum pini abangke ining kejangje dam abangke lalo, ining kedono, ining kejangje dam abangke lalo je. Nelitum ladak don pharo sose ke already hem kim-etlo. Longle nelitum don pharo kethom ni sose ke nelitum longle kave, binong binong atum aphan nelitum longle pekponlo. Chokim aning arong bohong pensi non kheti bati apor sitame sok kerot che-o-etsi ha, latum kache-adjust si ha chongdat chot apoisa pen sita hem kadokave chikimlo dak Karbi Rongbarim along. Ting chinam abang chinamlo jalo. Lason nangkelangdun un-e pen patuve apor hon klunglo nelitum ta laso movement abang chinidundedetlo. Diphu pen Peter Tisso nanglitum ta chinipo, alangli aphrang ke BJP along klembom ho, non resign-etlo, kopi a-party along tongdunne, politics along ta alangli ke non Congress along tongdunne, pine seta party aphan le bodnam kali. Individually Peter Tisso ta alangli dolo, alangli mohet nelitum chingbai palak paluk ahut ta alangli ke achar si do, voiphit ta dak ako mastermind dolang Kison Teron. Alangli ladak, kikoi, laso alongsi longle kejor pen abahere so amonit thang kam ta klemkle. Kison Teron pu amonit mo-an nelitum photo sitame expose ji, lapen media jirpo atum aphan ta choningrilo, Peter Tisso, Robin Ingti pune pine Omphu Ingtipi abong, lapen ke hala, kopu miyong teko, Kison Teron. Labang kethom a-mastermind la Karbi arong nangphanghodun phun, JCB, latum ihum vanlo amat hum thomkep phlikep ne ahem an nangpatak pi plin plin det. Lasi latum abang, non abang nelitum aphan ta thana nanghanglo, lasi thana te nelitum dampo sita nelitum ahisap pensi dampo non ke dak ta. Nelitum koso apor dong dam ini lake nelitum si chinilo, non abang nelitum ta aphan ta la-ansi latum, tum ta jitu, chesongdun thang po lake, lapen ke nelitum det issue kali. Border keraikomji pulote nelitum ta council aphan patinte pin pensi nelitum rat hoi pen ke-un an ke nelitum, dengseng ason hedi, laso kepi aphan nelitum bor-ilo. Matuk aphan ta nelitum bodnam ponpe, keklem kedam opposition party ruling matuk aphan ta nelitum thangta puponpe. Khali Karbi akhei donangji pu abang athe dak Nagaland border dak Nirmal Kumar asa bagan along ke ladak ke nanglitum nanghumri noi. Kabisa selang a-Karbi atum anta ha atok anu kedo atum anta dak vangtha nelitum Karbi Rongbarim ladak kosonsi rong achokim ma. Ladak adung terai ke don suri, jitu 15,000, 20,000 a-voters do dak arat ke bang keche kebi aso ke laso bagan alongsi do-etlo. Voiphit ta laso Bin Ingti, Kison Teron, Omphu Ingtipi latum ke hotum aphan problem ave. Athe hotum ke achiklo jon vang pharo pho suri isi lason latum aphan tax ta pibom lapen alongle ta latum abang ke chojor longbom. Sa nelitum abang ke nam ta namji apoisa ta ave, nelitum ta bang ta encroachers lapusi amalik kali mati, neli ke Omphu Ingtipi ta longle amalik kali. Voiphit ta alangli gunda, Omphu Ingtipi agunda nangchitoidunsi main commanding korilo Kison Teron, lapen ke Peter Tisso, lapen ke Robin Ingti, labang kethom a-commanding pensi Karbi arong nangphangholo. Lake history along first time langbom neli ta. Neli bihek pen ta lason arjulongle lang ba nanglitum ta arjulongle tahai. Karbi arong achokim along Karbi atum masi JCB pondun tansi ajo phirlo, 2-3 baji apor alom latum vangsi, Adivasi Karbi latum vangsi, lapen ke Langroi Parai pen atum ta do, Naga atum ta do, alangtum aphan ta kehang sita. Neli ke non Adivasi atum aphanta pu ingtungdedetlo, Naga atum aphanta pu ingtungde, main ke la Karbi, lapen chechini phircha ajirpo jirpi atum ta, jirpi abang kali, ajirpo atum ta dopik Diphu pen kevang ta, patuve ladak latum hon klungbon, la sitame main abang ke a-mastermind labang athom, labang athom aphan ke itum Karbi akhei along ke boycott vek nangji ilitum. La Kison Teron, jitu, la Robin Ingti, lapen ke Peter Tisso. Law and order chevan, law and order chevan ma. Law and order ke nelitum si kehanglo, Khatkhati OC aphan neli, Nitul Saikia, alangliphan neli a-call lo de, ghonta isi se call lo, vangtha ti sir, vangtha, netum damlote, pine detpo pu vangve, latum ta, ghonta isi ne do, dak OC ta ne mathak involve do dak. OC ta laso ahem nangphang hui along involve do, neke direct straight forward si ningjelo. Mo heta netum aphan si nang-inep pon-i ba, are la hem kaheno mokha photo uthai noi pulo uthai the. Nelitum si video chobanai thunang. Karbi arong eseng-i pulote nelitum ta ingthin la-an miso thekvet pen lagi vang kalilo mati. Nelitum ta kaprek akhei asonte chithu chithadet pu. Sita non abang ke joi methang akhei jan pulo, sita teng un tet tet detlo. Ma tong teng un ne netum amonit ta theng theng unlo de, netum ta. Latum non thana si do. Sita di kali ma. Netum ta thengdunlo, netum ta kirem lok ayat ke netum ta ining lason abang ke. Lagi le ning hang he di. Kali ma, netum ta chithengpo non ke. Oh, lapen netum la thana angno ta, netum la police atum angno ta. To latum abang phoke bhobu padam netum ta lapu dopo. Netum chithengdunpo mama kehai lalo longle kelongji. Netum ta ne abang ke pakka labang chinilo je dak Khatkhati thana pen ta involvement do dak. Ladak hem nangji-free long ke. Ma kali ma. Doveklo lake. Lasi athe latum netum aphan si pressure nangpire chot. Document chevan na henten chevan na netum pulo are nang lason ta thak a-encroachers ke kopilo ho laso along theklongledetlo ma. Hodung a-voter ID pen chenglok a-ration card kadokave long thailo koi ho. Parok asudung ke. Oh, Bihari, Bengali, kadokave halatum do-etlo. Sita ne hotum aphan ta netum ke disturb un-e. Hatum ta nangtum ta thek an chokimlo bang council atum ta nangdodun joilo po. Government atum ta nangdodun joilo po. Nangtum aphan ta permission do tahai po. Netum abang mathalo council atum pen ta permission dolo po. Ladak ke bang akhei an isi ke chikim longlo le pu amatsi netum ta me dak ke chikimdun langlanglo, Karbi atum ta asat langdunlo. Sa dak abang ke council atum aphan ta kipu dam-i ta lahai thevet. Mo pen kipu la-anvet. Ka-insult ra ji pu lason ta nelitum a-intention ta ave ako pu ta pupe. Lapen nelitum aphan ta council atum le nang-disturb dun lason ne kali. Voiphit sitame non abang ke la Kison Teron, latum jongjong pen hedi. Kison Teron, Peter Tisso, aphrang BJP alongsi klem non kopi party along dun chine, lapen kedo kehon klung ke camp along, lahai along kehon klung ke, hem along ke. Amatsi latum laso advantage nang-en amatsi ajo 2 baji apor alongsi monit mek thuchit mati la-an ke. Ron kanghu puya si latum vanglo, JCB hum chevanlo, hem phangho tekanglo, amat nelitum ta khobor longlo, chehanglo, non bang 200 sese arat nelitum ta chingrum-etlo pen pini pen abang ke nelitum ta la Kison Teron atum la bang athom aphan abang nelitum ta poster pabonpo. Nelitum ta klem pakap pen la-an kopi la JCB hum vang pen lahai, suri thomkep phlikep ahem nangphanghopi pensi netum keplang o ke kali sita netum chikim lang. Longri aphan karjap mane alongle ke netum pen sorpon plangple mati latum. Alongle ke nelitum hatot nelitum adokhol alongsi dolang mati non ta. Netum dokhol bompo Karbi Anglong longle binak mati. O dokhol abang avis ta di, itum dokhol bompo lake. Chirai bompo. Hem si phangho chot mati. Kopi le la-an lapu Adivasi ha Naga Karbi atum vangpaksi. Ladak nangtherji la-an pensi netum kaphereji lason amonit ta kali netum ke. Here rekhelo non abang ke. Lapen netum ke hem kechikim pu ajat abang stop ta stop telo. Next step kopilo dengpon thuji ke? Next step ke lake apor ateng si nangthan ponpo athe opposition ke nangli phi ta dokok athek, neli phi ta dokok athek. Netum ke klempon pakap arong pachunpo. Karbi akhei dak don pharo sose, don 500 sose Karbi akhei netum padoi aphan ke netum thek an, re an, un an ke netum ta chorung chot, chorek chot, highway along chorek chot seta netum ta hem chikim thupo. Lapen netum isi ka-appeal kangtung ma lalo, administration ta non abang ke DC baideo ta, Karbipi. Lata Karbi a-favor si vang nangji lason ta kali seta ahokpet a-favor le donoi. Nelitum ta dak longle hoitu kimlo. Sitame nelitum law and order, nelitum emethang ahatot endet pen nelitum hem kephangho dam lahai ke nelitum klem klem mati. Nelitum alongsi halatum kevang si nangka-attack, laso along ke nangsaidunvek nangji. Council atum ta nangsaidun pen DC baideo Nirola Phangchopi ma'am aphan ta choningrilo je la kadokave la bang athom aphan ke jail de bengvek nangji. Ma kali mati. Oh, la Robin Ingti, Kison Teron, Peter Tisso latum bang athom a-mastermind pensi Karbi arong nangphangho dak. Ajahak atum ke ladak masi phit detpo atum ta dolo tove. Namo an nanglitum arjun nangpachethan nang. Rong asor kachongdat atum saidesi ladak la hem kekim along kedo mati ya. Lahai atum aphan ketheng kechok ketur lason saidelo areng, areng iso atum ta dolo. Lasi lahai atum mo mane inut bak apran damjui ta labang athom mati. Lasi la-an nangka-attack po la, labang athom aphan ke ini longle hoi pen ya kedang bisar dunri. Administration aphan ta choningri abang. Det kali, dak ke law and order alam binak, halatum non ke kopila bisi bisi halatum ka situation ka-create ji puke chibongdundun nang, lalo te latum chikim haihedetpo pupu ta ram. Border kedo ke alanglitum ke longle dalal. Longle dalal pusi neli pu dak, athe neli longni longthom lason a-witness theklonglo. Latum nane longle dokolpo, so longle komane khei aphan jorpo. Are, ko-an kechoklo lake. Lasi laso aphuthak abang ke lake nelitum ahin pen ta alanglitum bangkethom aphan pinremlo, condemn lo pusi nelitum ahin pen pini dak paklang ponlo press media ahin pen. Ta longle ahemphu vek la Hemphu Ingtipi lo ma mane akaprek dolang ma nangli? Longle ahemphu alam ke so longle status ke nelitum tame 2017-18 aningkan ke laso alongle aphuthak nelitum ladak Naga atum ke kali, la Miza, Miya atum. Muslim atum lapunat hem chikim clear dolo, nelitum osot humri damlo. Humri damlo, alam prung dolo. Neli ta osot sitame Karbi Lo Charli Asong klembom nelitum office along masi Hemphu Ingtipi vanglo. Je so longle nangpalong pidun vek nangji ke atum, sar atum pusi nangpulo. Sitame nelitum pulo, nangli jongsi ahok ahak aphansi nanglitum karjap, nangli karjaplo nangcherap dun pu. Ta aphi aphi pilo keklang ke, alangli abang ta alongle hemphu kali. Jongsi alangli alongle hemphu pulote pini four lane compensation tong pin Hemphu Ingtipi si longpo. Pi pusi pilik heje longronglo. Dak han lom bate diplomacy ke. Lasi alangli sitame lake pini arni ke longle hemphu chipu un-e. Karbi Anglong Autonomous Council atumsi non ma ke so longle abang ke langbom. Lake komane pele do, konane Hemphu do, bukan non ma ke la hemphu chekrong un-e. Laso adim si lapu ithe laklak so longle bangri deng dam yun the laklak pulote nelitum Karbi arat Karbi arong si dak ke pathirpo, laso ateng si dak longri longpat border abang kacheraikom asai abang ke nelitum si klembompo pusi ho sitame kachesik abang si non pini arni an tame vangbom.